Quel est votre nom? Innde mun nden? Alpha Nalla Ba. Alpha Nalla Ba. Vous avez quel âge ou quand est-ce que vous êtes né? Duuɓi jelu marɗon, ko honto jibinaɗon? 56 ans. 56 ans à Pita. Pita Ville. Pita. Quelle est votre profession? Ligge ɗen? Marchand. Marchand. Où vous êtes domicilié? Ɗon hoɗi honto? Hamdallaye pharmacie. Hamdallaye pharmacie. Dites au tribunal ce qui s'est passé. Ƴeewte tribunal on ko honɗum heɓi on. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، فلا عدوان إلا على الظالمين. Haray mi heɓuno information ka marché ka men woni ɗon Madina, wondema Force Vive on no organise manifestation fii contre candidature Moussa Dadis Camara on. J'ai eu l'information à Madina en disant que les Forces Vives organisent une manifestation contre la candidature de Moussa Dadis Camara. Donc, fii ƴettugol ɗum ɗon, annda si ko soobe ko non woniri, min yo mi contactu gooto e 16 parti politique in, mi annda. Donc, pour savoir que si c'était vrai, je me suis dit de consulter une personne dans le parti politique pour savoir si c'était vrai. Bon, mi yahi ka siège UFDG, ka assemblée générale maɓɓe. Je suis parti au siège de UFDG dans leur assemblée. Bon, ɓe hiwri ɗum ɗon e tawnde am wondema, c'est comme ça, e no mainteni. Donc, ils ont réitéré ça devant nous que c'est maintenu. Ɓe wi'i kono haray ɓe torii kala citoyen jo tawo no souteni démocratie on Lagine ɗo. Hay si o adhéraaki e parti politique, haray ɓe torii mo yaltugol holla mettu ɓernde fii muuɗum. Donc, tout citoyen politique, mais surtout citoyen guinéen, qu'il soit politique ou pas, s'il soutient la démocratie, il est demandé à faire une manifestation. Ɓe wi'i ko haray non ɓe torii kadi jamaa on yahooɓe ɓen fow, formellement on interdit on tigi waɗde dolokun un parti, un leader ou bien logo parti politique. Donc, il était interdit à tous ceux qui allaient là-bas de ne pas porter les t-shirts ou bien les symboles d'un parti politique. Donc, haray mi décidi min kadi mi yahay, ɓe inni point de ralliement on ko ka stade 28 septembre. Donc, moi aussi, j'ai décidé d'être au point de ralliement du 28 septembre. Bon, mi yalti ka an e vers 7 heures. Je suis sorti de chez moi vers 7 heures. Ɗon, ɗon tawi ndiyan no sambude seeɗa, mi yaltinori waado. C'était sur une pluie, une petite pluie comme ça là. Bon, mi yahi haa ka laawol, kono tawi ndiyan ɗan helti, après mi halfini waado ngon ɗon e butiki goo. J'étais sorti avec un parapluie jusqu'au bout, au cours de la route. Quand la pluie a cessé, j'ai confié ce parapluie là-bas. Bon, mi continue ɗon, min e ɓe mi haldi yaadugol, ɓe meɗen noddindirde ka téléphone, haa min mi hewtoyi vers Momo Liberté. Donc, j'ai continué là-bas. On s'appelait au téléphone. Ceux avec lesquels j'avais la convention, qu'on s'était convenu d'aller, jusqu'à moi, je suis arrivé à Liberté. Bon, mi jokki rayije ɗen ɗon fii hettugol ka pont Madina, mi naatira ɗon. J'ai suivi les rails là-bas juste pour arriver au pont Madina pour rentrer. Bon, argol haa ka pont, mi tawi ɗon on feƴƴataa, tawi gendarme no ɗuuɗi ɗon moƴƴa, kañum ma e police. Quand je suis arrivé jusqu'au niveau du pont, j'ai trouvé que ça, il n'y avait pas du passage, il y avait gendarmes et police là-bas, nombreux. Bon, ɓen ɗon ɓe raɗi men ɗon, mi yiltiti kadi haa terrain pharmacie Sako laawol no ɗon, mi naatiri ɗon kadi. Et ils ont sachés, je me suis retourné jusqu'au niveau de pharmacie Sako, il y a une autre route là-bas, je suis rentré par là-bas. Bon, mi jokki ɗon ngol laawol ɗon, argol Pharma Guinée on, toujours ka oto e Hamdallahi Bambete ko e darotoo ɗan. J'ai suivi cette route-là pour venir là où les véhicules de Bambeto s'arrêtent là. Bon, mi ari haa ɗon, hewtugol lan ɗon, tawi gendarme ɓe non ɗuuɗi ɗon, ɓe felli ɗon goɗɗo yeeso an, direct e ka koyngal, ɓe taƴi koyngal ngal. Donc, je suis arrivé là-bas, il y avait beaucoup de gendarmes là-bas. Devant moi, les gendarmes, ils ont tiré sur le pied de quelqu'un là-bas, ils ont sectionné une partie là-bas. Bon, on ɗo yani ɗon, o hu'i, o sonki, o wowli pular, o inni, "Wallee lan, wo ko kooloma mi iwi, ko mi jooma famille, wallee lan." Ce dernier a crié, il a dit en pulaar, "Aidez-moi, je viens de Koloma, je suis père de famille." Bon, ari menen men dogi on, sa men yiltiti, men yogaaɓe, men nangi on ɗo, men daasi mo seeɗa, haa men yi'i ɗon booto vide. Men ƴetti mo, men tumbi mo nder ton, men jogii booto, men rondi mo, ɓe naɓude mo centre santé hunno ɗe fewndo Dixinn ɗa, fewndo ka o Dixinn Bora ɗa. Donc, on l'a venu, on s'est retourné pour le prendre là-bas. On l'a mis dans un sac là-bas pour l'envoyer. On l'a traîné pour un centre de santé qui est à Dixinn là-bas. Bon, arande men hewde centre de santé on, da men fotti e Croix Rouge. Après men jonni ɓe on ɗon. Quand on était en partance pour le centre de santé, avant d'arriver là-bas, on s'est rencontré avec les Croix-Rouges, on les a remis à ceux-là. Bon, min mi décidi ɗon jooni, minen min mi hooti, parce que mi anndaano ko ɗum. Ɓay woniri ni Allah subhanahu wa ta'ala dandi lan ɗon, min mi hooti. Moi, j'ai décidé, ah, si c'est comme ça, si Dieu m'a sauvé jusqu'au maintenant là, moi, je décide de me retourner. Min ni kono jooni mi yaw mi rewa kotira on no loosi fewndo ka Silla patronat ɗa, mi hewro mo ɗon après mi hoota. J'ai décidé de venir voir un frère qui logeait vers chez la patronat là-bas avant de rentrer. Mo mi rewi ɗon, min e makko men hiwrondiri, men woni seeɗa, mi sifanaade mo ko feƴƴi kon, kanko tigi o inni, "May hoot, miɗo hooti hoota nani, tamo yaha e ɗum," min ni, "Awa." Awa. Maintenant, moi, je suis resté là-bas, j'ai expliqué comment ça s'est passé, ce qui s'est passé. Il dit, "Hé, awa, on va rentrer, hein. Il faut pas que tu restes ici, il faut pas te rester seul." Après, o ɗowti lan, men yehi haa fewndo ka Carrefour, fewndo ka Teldalen hoɗunooɗa. Il m'a accompagné jusqu'on est venu jusqu'au carrefour, là où Cellou Dalein habitait là. Men fotti e fuul, wi'i iwru ndun Hamdallah e Bambeto haa yeeso ton, tawi ɓe ɗuuɗi. On s'est rencontré avec une grande foule de Hamdallah et Bambeto, mais très nombreuse. On saa'i kanko tigi o inni, "Hey, accii jokken ɓe, wo parce que min tigi mi naataali ka stade haa hannde, wo mahi." Il dit, "Eh, on va les suivre. Moi-même, je suis jamais rentré au stade, on va aller voir." Après, men jokki on fuul ɗon, men yahi. On a suivi cette foule-là, nous sommes partis. Hewtoygol amen ton, tawi men yi'aali militeerijo hay gooto, men yi'aali polisijo hay gooto, men yi'aali gendarmejo hay, tawi laaɓi pos. Arrivé là-bas, on n'a pas trouvé ni police, ni militaire. Là-bas, c'était clair. Et on ne voyait pas des policiers ni les gendarmes là-bas. Voilà, en ce moment, tawi déjà leader politique men fof naati nder ton. Et tous les leaders politiques étaient rentrés dedans. Bon, menen kadi men naati. Nous aussi, nous sommes rentrés. On naatugol amen, min mi ƴawoyi ka Sahara, ka supporter jooɗotoo ton. Moi, à la rentrée, moi, je suis parti au niveau du Sahara, là où les supporters s'asseyent là. Bon, jooɗagol lan tawi ɓe fuɗɗike fellude. Mi nanii to lowaane ɗen ponson, Je m'asseyais tout juste, il y a eu des tirs. Donc, ɓay mi fuɗɗike nande ɗum ɗon, mi yo jooɗunoo ɓe waɗugo e teniiji Chelsea. Ɓe inni wo a wule, wo jooɗoɗen. Min ni, oh, min Ah, j'étais assis avec les gens qui portaient tenue Chelsea. Quand il a commencé à tirer, il dit, "Ah, tu as peur? Assieds-toi." J'ai dit, "Non, non, non. Moi, j'ai peur." Après, mi yaltiki tan e damoygol, on anndi ko cour e nder cour. Vous savez, c'est une cour dans une cour. Il y a une autre portion, je suis sorti par là-bas. Kono jaltugol lan ka nder gazonji ton cippo, tawi on saa'i ɓe encerclé e stade on total. Tirer là-bas pour sortir là-bas du gazon pour ça, le stade était complètement encerclé maintenant. Tawi on saa'i kala ka hammirɗa, tawi ton no iwreede, a waawataa ɗumannaade. Partout où vous allez, vous faites face, vous trouvez les gens quitter de ce côté-là. C'était de la débandade. On saa'i ɓe fellira yimɓe hen fof, yimɓe ɓen no yanira hen fof. Ils tiraient sur les gens de tous les côtés, les gens tombaient. Bon, ko non on ti forciri haa inni yo ar ka damal janal ka men naatirnoo ɗon. C'est comme ça que j'ai forcé jusqu'à ce que pour venir là où nous sommes rentrés dans la grande porte là-bas. Parce que mi yimɓe ɓen no ƴawa kuuruji ɗin, no towindira, mi tawi min mi waawataa ɗum. Woɓɓe no nanngude keeɗe bi nin tawata min mi waawataa ɗum. Mi décidi, mi ƴetti Allah. Ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala no waawi dandude on ti si. J'ai vu des gens on ti, yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo on ti. Kono mi alaa meppude ɗin kuuruji. Superposaient, ils montaient les cours, ils touchaient aux tessons de bouteilles sur les murs. Moi, j'ai trouvé que non, moi, je ne suis pas fait comme ça, je ne peux pas faire ça. J'ai pris Dieu, j'ai vu le courage, j'ai dit, je vais passer par la porte. Bon, mi ari haa ka porte, e nder on ɓiƴondiral ka won ɗon, oto wi militaire ɓe ɓen no darinoo yeeso, ɓay ɓe tawi yimɓe ɗuuɗi, ko marche arrière ɓe waɗi, ɓe ɓiƴidi yimɓe ɓen e cour on. Ɗum ɗon fof waali ɗon. Vous savez, j'ai trouvé que les gens étaient là-bas. Il Il y avait du bousculade, il y avait une compression comme ça là. Il y avait un véhicule militaire là-bas. Ils ont fait marche arrière pour compresser les gens, les rejeter derrière. Donc, yimɓe buy yani ɗon, après, mi torti ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala hisini lan, mi naatiti ka nder ton. Beaucoup de personnes sont tombées là-bas. Dieu a fait, je me suis sauvé de cette situation, je suis rentré encore. On saa'i mi takki ɗon fewndo ka stade Toso ko woni ɗon, tawi on saa'i ko gayɗe tun woni asa ton. Hari ko gollay to woni. Je suis parti de côté là où il y a le petit stade là. Mais là-bas aussi, c'était des trous seulement, il y avait des trous creusés partout. Tawi mi fotti ɗon e béret rouge on ɗon lappirimmi matraque mo joginoo laabi ɗiɗi, kono tawi min feƴƴi. Donc, je me suis rencontré avec un béret rouge. Lui m'a donné deux coups de matraque, mais je suis passé quand même. Ɗon mi ari haa fewndo ka Coca-Cola on woni ɗon, fewndo ka ɓe watta photocopie ji ɗin ɗon. Tawi lekkunno ɗon, ɗon woɓɓe goo no ƴawrude ɗon, cikkitoo fewndo ka terrasse. Donc, je suis venu jusqu'à là où Coca-Cola est, là où on fait photocopie. Il y a un petit arbre là-bas, les gens montaient là-bas pour descendre, donc, redescendre vers les terrasses. Kon ko mi woni wowlude ɗo taw déjà taw hari lare paɗe an ɗen iwino few, min mi anndaali. Jooni no haɓɓi paɗal ngal kono teppere nden no ka leydi. Ɗi ɗiɗi no. Ce que je vous dis comme ça, au moment où je faisais les semelles de ma chaussure, toutes les semelles là étaient parties. La chaussure était attachée, mais j'avais les pieds à terre. Les semelles étaient déjà parties. Donc, min meppi ɗon, koytol hoy ɗon, ko sa ƴawi haa a hewti ko dow, yi'a militaire ɓen hiɓe ka leydi. Hiɓe kontande ma. Si ɓe ari haa dow ton, ɓe inda un, deux, on sa mema leydi ko kural. Tawi buy no waali ɗon, ɓe wari. Donc, nous sommes montés là-bas, mais quand vous allez au tôle, dès que vous voyez les militaires, ils comptent. Un, deux. Si vous ne tombez pas, c'est une balle qui vous fait tomber là. Bon, ƴawgol an tun ɓe inni un. Dès que je suis monté, je dis un. Donc, mi cikki ɗon koyngal ngal tourni, donc ɗon ngal heli few. Dès que je suis tombé là-bas, le pied a tourné comme ça, trébuché, c'est là-bas où mon pied a été fracturé. On saa'i, sooreejo goo, on saa'i ƴetti finkaari mun ndin, luubimi ka ɓaawo ɗon. Un militaire a pris son arme comme ça, là, il m'a tapé au dos. Goɗɗo goo kadi no yeeso ɗon, on ƴetti leggal towni, kono Allah subhanahu wa ta'ala jonni on ɗon yurmeende, ɓay mi pardonni mo, on ɗon tappaali. Il y a un qui a soulevé un bois pour m'assommer. Vraiment, Dieu a envoyé la miséricorde en lui. Quand je l'ai demandé pardon, il m'a pas administré. Donc, yahugol yeeso ɗon, ɗon ko Allah subhanahu wa ta'ala soovimmi, tawi ɓe nangi ɗon debbo, ɓe wadde mo ko ɓe faalaa o. Ɓen ɗon on lannay non tigi, kono tawi ɓe helnike debbo on, debbo on no huude, ina wallee lan, ko jooni ɓe acciti lan kadi, wallee lan. Après, mi takki cour l'école on. Ce qui m'a sauvé, ils sont venus, ils avaient pris une femme, ils le faisaient ce qu'ils voulaient. La femme criait : « Sauvez-moi, je viens, il y a d'autres personnes qui m'ont pris, je viens d'être relâché. » Moi aussi, j'ai profité de cette situation pour passer. Donc, inni mi a naatu ko école ɗon, kono tawi école on no soki jooni ko koyngal gootal mi woni yaarude, tawi waawataa. J'ai voulu rentrer dans l'école, mais l'école était fermée. Et je passais, je marchais sur un seul pied maintenant, l'autre pied ne pouvait pas, donc je ne pouvais pas. Ko non mi takkori tarawon, miɗo codirde koyngal gootal haa mi hewti fewndo jaami'u Tosooko, no ɓaawo, sa gayni cour école on. Donc, c'est comme ça que j'ai sauté avec l'autre pied jusqu'à j'ai longé toute l'école. Quand vous terminez l'école, il y a une petite mosquée qui est à côté de l'école là. Voilà, men naati nder ɗon, jaka yimɓe buy, ko ɗon mi yi'i taw yimɓe buy non piyaa ɗum haa woɓɓe ɓen no cukka, hay fureeji tawi no waali nder ton. C'est là-bas où nous sommes rentrés, on a trouvé beaucoup de personnes, d'autres poignardées, d'autres bastonnées, même les corps, on a trouvé là-bas. Bon, on tigi waali ɗon haa Croix-Rouge ari. Kono ɓen jooma galleeɓe ɗon, ɓe wulnanno men ndiyam, ɓe ɗabbana piyaaɓe ɓen e menen ɓe koyɗe mun heli ɓen. Et nous sommes restés là-bas jusqu'à ce que les Croix-Rouges sont venus. Mais ces concessionnaires-là, ils nous ont cherché de l'eau, ils ont chauffé de l'eau pour nous, ils ont nous apporté des soins avant l'arrivée des Croix-Rouge. Ɓay Croix-Rouge ari, ɓen no rondi fureeji, no rondi barmuɓe. On saa'i goɗɗo goo no ɗon, on no anndimmi. Ko menen wondi Madina ton, on ɗon tawi barma. On ɗon e woɓɓe goo wallindiri, ɓe rondi lam, ko e hoore fureeji ɗin ɓe watti. Donc, quand les Croix-Rouges sont venus, il y avait des blessés, il y avait des corps. Il y a quelqu'un là-bas qui me connaît à Madina. Ils nous ont aidés. C'est sur les corps là qu'on m'a mis. Ɓe ƴetti men, ɓe naɓi men Donka. On nous a pris pour Donka. Bon, men hewtoyi Donka ka urgence, ɓe ƴetti men, ɓe wallini ɗon. Fureeji ɗin ɓe wallini menen kadi tawɓe heliiɓe ma barminaama ɓe, ɓe joƴƴini ɗo. À l'urgence, quand nous sommes arrivés, ils ont étalé les corps et ceux qui sont blessés, nous aussi, on nous a mis à côté. Donc, ko ɗum ɗon waɗi, tawi min jooni, meɗen mo ɓe amen no haɓɓiti, ɓe heɓay lekki. Donc, médecin ɓen inni ko ɓe barminaaɓe ta ƴiiƴan ɗan no sarkaade, ko ɓen ɓe okkipotoo taw. Donc, tout le monde voulait avoir les produits, mais les médecins l'ont dit. Ceux qui sont blessés comme ça, là, et qui saignent d'abord, on va s'occuper de ceux-là d'abord. Kono ɓay tawi ɓe aresirde ɗa yimɓe ɓen, mi fofi haa mi tawoy aresiray ɗon, o aresi innde an nden ka kaye. Donc, comme ils enregistraient les gens, moi aussi, je suis traîné à pied jusqu'à ce niveau-là, il m'a enregistré dans le cahier. Bon, ko fewndo kami, ko enregistré lan ɗon. Au moment où il m'a enregistré, soori ɓen ari. Les militaires sont venus. Nani ɓen no sonka ɓe ni PV ari, PV ari. Et criaient là-bas, PV est venu, PV est venu. Bon, ɓe ari ɓe lanci pharmacie on, ɓe lanci njanɗe ɗen. Ils ont saccagé la pharmacie, ils ont saccagé la ferronnerie, les grilles qui étaient là. Ɓay jooni ɓe faalaa ƴettude men fof ɓe naɓa. Ils ont voulu nous prendre tous pour nous envoyer. Donc Allah waɗi tawi Croix-Rouge portooɓe ɓen no ɗon ɓe bus. Et il se trouvait que Dieu faisant, il y avait les Croix-Rouges, les Blancs qui étaient là-bas, nombreux. On saa'i ɓen ɗon jogondiri haa awa to ɓe ni ɓee ɗoo, so on naɓay ɓe, on naɓay men taw. Et ils se sont pris les mains comme ça. Si vous allez envoyer les gens, c'est ceux-là, vous allez nous envoyer avec eux. On saa'i cri moolnaaɗo waɗi ɗon, sonko moolnaaɗo waɗi. Il y a eu beaucoup de cris là-bas. On saa'i ɓay ɓe tawi ɓen ɗon opposé total, ɓe acciti men ɗon. Comme ceux-là se sont opposés totalement, ils nous ont laissés là-bas. Ɓe naati ka hôpital, ɓe naɓi woɓɓe goo ton, hara ko wannooɓe hay accident, hara na tawanooɓe 26 septembre. Et ils sont rentrés à l'hôpital, ils ont pris des gens, d'autres c'était des accidentés même qui n'étaient pas dans l'affaire du 28 septembre. Donc, ko ɓaawo ɗum ɗon woni ɗon seeɗa, mi yi'oyi kañum o Abdoulaye Serif Diaby, wonnooɗo ministre on. C'est après ça que j'ai vu ce monsieur Ablaye Chérif Diaby qui était ministre à l'époque. Parce que on ɗon miɗo anndi mo, parce que mi wondi e ben makko Madina. Lui, je le connais parce que je suis resté avec son père à Madina. Parce que mi anndaa ko ɓiɗɗo koto maɓɓe maa ko ɓiɗɗo maɓɓe, kono kamɓe ko ɓiɗɗo an tun ɓe innata. Je ne sais pas si c'est l'enfant à son enfant ou c'est l'enfant à son grand frère, mais c'est mon enfant seulement qui disait. Ay ɓe yewtay men fii makko, tawno ka mi yi'i mo ko télé o mi wattana yiila, min na oɗo ko ɓiɗɗo kaariiɓe ni. Donc, on me parlait de lui, donc partout je le voyais à la télé, bon, je dis, ah, c'est le fils à tel, ça. Ko ɗum waɗi ɓay o naati mo wondi e groupe makko, mi faalano anndintinaade mo wowla innde mawɓe ɓen, kono ɓay miino o naatiri non, tawi na on façon yurmeende o naatiri, on saa'i mi deƴƴi. Donc, quand il est rentré, je voulais le rappeler ça, dire le nom du vieux. Mais quand il est rentré, j'ai su qu'il n'est pas rentré avec cette miséricorde-là, la pitié là, c'est pas avec ça qu'il est rentré, je me suis tu. Parce que ɓe wondi ɓen hari no dampude hay yimɓe ɓen yenna. Il était avec des gens qui donnaient même des coups de pied aux gens, les insultaient. Bon, kanko o naati ka nder hôpital ton, mi nani yimɓe ɓen no inna o hay baransanooɓe ɓen o reppiti. Même ceux qui étaient branchés sur les choses, ils décrochaient les choses. On saa'i, paykun goo, miɗo wondunoo Madina, on noddi lan téléphone, o inni gonto woni, min ni amin koye ngal ngal heli ka stade, ɓe addi men Donka. Un peu d'enfant m'a appelé de Madina, où vous êtes ? Je dis, ah, je suis victime, on m'a envoyé à Donka. On saa'i o inni, awa jooni ko waɗa ton, ɗaɓɓee ɗon ka wonon haa helta. Si tawi heltii, mi ɗaɓɓay moto ɗo mo yahana on, itta on ton. Parce que ɓe Restez là-bas jusqu'à ce que il y a l'accalmie. Donc, comme ça, là, après ça, je vais chercher à vous prendre là-bas. Onon mi woni ɗon haa vers 18 heures et quelques, 19 heures fayda moins. Je suis resté là-bas jusqu'à 18 heures et quelques, 19 heures moins comme ça. Après, o immini on mo moto, on ari ɗaɓɓiti lan, ƴetti lan, yowi ka moto, natti ka suudu. Il a envoyé ce motard qui est venu me chercher. Je suis rentré à la maison. Mais fewndo on saa'i tawi koyngal ngal ɓuuti, tawi huunde mi anndaa, tawi muuseendi ndin no feƴƴiti. Le pied était enflé, il y avait tellement de douleur, je ne sentais même pas le pied. Tawi ɗum ɗon kadi ko on diwatnoo kon ko e ar tun hayka, parce que ɗum ɗon tawata wuppotaako. Ce que je portais aussi, dès que vous rentrez, c'est pour jeter, parce que ça, vous ne pouvez plus laver ça. Donc, ko ɗon mi waalori ndin ɗon muuseendi haa bimbi. J'ai passé la nuit avec cette douleur jusqu'au matin. Après, goɗɗo no loosi ka amen ɗon, on ɗon ƴettimmi, noddi moto, bambimmi, yaltini, ɓe naɓimmi Jean Paul II. Il y a quelqu'un qui est à côté, logé chez nous là-bas, il a appelé un motard qui m'a mis sur son dos pour m'envoyer à Jean Paul II. Donc, ɓen hewti Jean Paul II, ɓen ɗon inni radio on no boni alaa. Nous sommes venus à Jean-Paul II et dit, non, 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 la radio est gâtée. Après, men yahi Ratoma. Nous sommes partis à Ratoma. Ɓen ɗo waɗi radio ɓe ni effectivement ngal heli. Hein? Ɓen ɗo waɗi radio ɓe ni way ngal heli. Et ils ont fait la radio, ils ont confirmé, oui, c'est fracturé. Ɓe ni jooni ko men mahu ngal. Donc, il faut qu'on essaie de plâtrer ça. Min ni awa. On dit d'accord. Après, ɓe mahi koyngal ngal, ɓe ni yo mi waal ton taw hay si ko balɗe. Ils ont plâtré, ils ont dit de rester là-bas au moins pour quelques jours. Non, min ni ɗum ɗon mi waata, parce que mi yii ko feƴƴi ɗon gaa kon, si min heɓaano sabu ɓe naɓayno mi, wata ɓe anndu kadi woɓɓe no waali ton, ɓe aroya ton, ɓen ɗon alaa sécurité wano ɓee to. J'ai dit non, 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 non. Ce qui s'est passé à Donka, c'est, si c'était pas les autres, on allait nous envoyer. Et ici, il n'y a pas cette sécurité-là. J'ai dit non, non, non. Après, min ni mi waata waalaade ton. Ɓe J'ai dit non, je peux pas me coucher ici. On say naɓunooɓe lan, ɓe ƴetti mi artire ka suudu. Ceux qui m'ont envoyé, ils m'ont ramené à la maison. Ko non mi woniri ka suudu ɗon haa. Kono tawi on anndi si tawi goɗɗo tawi ko kañum woni jooma galle, on ay ka o waali ɗon, ko ɗon ɓe lantoo mo dépense. Donc, vous savez, le père de famille, quel que soit, même si vous êtes couché là-bas, c'est vous qu'on demande la dépense. Tawi ko arooɓe ndaara si ndikkii ɓen addorta goɗɗum, tawa ko ɗum woni liɓata dépense. Ceux qui venaient me saluer, me demander si il y a l'amélioration, l'argent qu'ils me donnaient là, c'est ce que je donnais comme dépense aussi. Donc, kono mi woni ɗon ɓaawo woni lewru e seeɗa feƴƴi. Je suis resté là-bas un mois après quelques jours. Après, mi yowlani ɗimmoojo amen mo mi wondi Madina goo, min jooni yo aran non ka motoor ɗon bimbi, o naɓoran mi jooɗoo ton haa kiikiiɗe o artiran mi haa ɗon o feƴƴa ka makko. J'ai dit à un ami de venir me chercher, m'envoyer à Madina, rester là-bas et le soir me ramener. Ko non mi warri haa woni 3 mois après, ɓay ɓe itti ko ɓe mahi kon. Donc je suis resté dans ça comme ça jusqu'à 3 mois, jusqu'à ce qu'ils ont enlevé les plâtres. Donc ko non haray woni ko feƴƴiri. Donc c'est ce qui s'est passé. Est-ce que vous avez pu identifier celui qui vous a agressé? Ene masimbinɗo on, hiɗon anndi mo? Oo. Non. C'était un agent ou c'était un civil? Ko sooriijo kaa ko civiljo? Ko sooriiɓe béret rouge. C'est les militaires béret rouge. Ministère public, des questions? Merci, Monsieur le Président.